Piorenka nie musi nijak mieć strach. Piorenk to wcik najmyły je tuś. Wezdrzy się łestry jak brzetew, jak nóź. Ale chłecłen wej tam ścieko i łaje, tak wesok sköcie i wecige paje na najsunsa da ełe tu sprzety, a błeciej my gdzes lestowy głeciety, chłec jak dzewy w swoich psech wezdrzy grach, Piorenka nie musi nijak mieć strach. Kłe piorenk to je wej naś lubetny psik, co mądry mołecie i widzały cnik, co je tak łaściewy w tych psech swoich grach, że piorenka nie musi nijak mieć strach. Reno, ciej jesą do roboty szły, cały dzień sedzy i tak smutno zdrzy, przez ryte byten teskno wezyro, za swojma panama cegą łyskwir. Jak z nas le łyzdrzy znów kłegłes przez ryte, zary apartnym głę trzyską tej wite, a ciej ju w sietce znów w dodom kłysą, łecie mły w ścieżcym łybetką sklenią. Nebardziej lubci windzeni mły je, tak na toś daje, tak cesi są z nie, ale jeś jedno, niezgłędnie tategłe, wielgą dołożnoscą je wcik dla niegłe, głenic zawidowym skłeczką po izbie, w jedno parytbę do taci wej służbę. Sami tej widzy ta, że jedle nas, le rozegracją, ciej są dłuzi czas.